Time to Kefalos. Çok güzel bir balık daha aldık. Erol Bey'e rast geldi, yaklaşık 4-4,5 kilo civarında, öyle tahmin ediyorum. Fena basıyor çünkü. Çok iyi ya. Az önce niye burada durduk diyordun değil mi abi sen? Ben öyle dedim, evet. Özür dileyeceğim Ağzıma mi? gel, ağzıma vur Selim. Sen terbiyesizsin ya. Kepçe alalım. Gel benim ağzıma vur. Erol vallahi bu balık var ya şimdiye kadarki en iyi balık. İnşallah. Ver bana. Evet, Ekim ayındayız, artık tarih söylemiyoruz. Ayıp olmasın diye. Bu 4 kilodan da fazla yalnız abi, söyleyeyim ben. Fazla fazla. Şuna baksana. Yuh. Demek burayı beğenmiyor ha Erol abi. Gidelim burada. Abi işte. Ben öğrendim onu. Hadi lan Erol. Nasıl lan Erol? Kaptan şimdi o balığı aldı. Başka var mı? Evet, göründü balık. Hani nerede? Vallahi orada bak. Oh maşallah Erol. Bir tane mi o? 2 tane lan. Değil abi değil. Evet, çok Oh, güzel. maşallah. 3 Bu kilo ne lan? civarında güzel bir antenli. Kaldır bakalım. Allah belanı ver. Bu ne lan? Erol. Bu ne lan? Ulan ne adam bu ya? Bir kaldır abi. 3 kilo 3,5 kilo garanti. Maşallah ya. Evet, balık Vallahi budur süper. arkadaşlar. Kefalos Show devam ediyor. Vallahi süper. Bu abi. Bu. Hadi rast gelsin. Beğenmiyorsun. İyi Evet, evet, evet. Bu. Time to Kefalos. Ekim 2016, daha ilk oltalarımız, güzel bir balık aldık. İsim neydi? Fehmi Atalar. Fehmi'ye rast geldi. Evet, yaklaşık 2 kilo, 2,5 kilo civarında güzel bir balık. Abi kepçeyi şöyle nasıl versem. Evet, görüyorsunuz kamışı ne hale getiriyor balık. Söylemiştik, yere iner inmez vurabilir diye. Şimdi 10 saniye geçmedi, balık üstünde. Fehmi aynı zamanda Yelki Spor. Onun da reklamını yapalım. Bu arada Çağlar Hava teşekkür ediyoruz. Yine takımları için. Evet, göründü balık. Ver bana istersen. Evet, yaklaşık 1,5 kilo civarında. Bravo Fehmi. Bağırabilirsin artık. Evet, Kefalos Show devam ediyor. Güzel bir trança. Rastgele Fehmi. Sağ olasın abi. Time to Kefalos. Yine Ekim ayındayız. Ekim 2016. Hüseyin'e rast geldi bu kez. Güzel bir balık. 1,5 kilo civarında, öyle görünüyor. Sen ne dersin Hüseyin? Vallahi abi ben ilk kez bu kadar büyük balık çekiyorum. Beni de yakaladın Hüseyin. Haberin olsun. Vallahi sanki kurtuldu gibi ya. Yok yok, balık var üstünde. Göründü balık. Kepçeyle alabilecek misin Mustafa abi?
Evet çok güzel. Bu 2 kilo civarında. Kefalos Show devam ediyor. Hüseyin'le beraber Datlıların Hüseyin bu. Abicim ben bu işi biliyorum. Ver abi tuttum ben. Ne oldu Hüseyin bana diyordun? Abi bu büyük ama. He? Tişört çıkartacağım ya. Yayın açılmış mı? Yok yok açılmamış. Sen şunu tamam mı? Kaldır bakalım abi. Hüseyin bir al görelim balığı. Şöyle şuradan. Tuncay da araya inşallah da bulmuş telefonu. İnşallah abi. Evet balık budur arkadaşlar. Rastgele Hüseyin. Sağ ol abi. Time to Kefalos. Yine Ekim ayındayız. İkinci oltalarımızı attık. Güzel bir balık aldım. Yaklaşık 3 kilo civarında öyle görünüyor. Hala mücadele ediyor balık. Sen de benim Arkasından. kepçe arkanda. Ben nasıl geçeceğim? Hemen şöyle uzanayım alayım. Sen uzanacaksın da. Evet göründü balık. Evet 2,5 kilo civarında güzel bir trança. Yine kaptanımız yakaladı. Evet balık budur arkadaşlar. Time to Kefalos. Evet ard arda balıkları almaya başladık. Çağlar Av'ın makinasıyla ve kamışı ve misinası ve takımı. Evet İsmail abi balık misina, kamış, Shimano Ocean Zigger ilk atışında siftahını yaptı. Evet. Çağlar Av'ın katkılarına. Göründü balık. Evet göründü balık. Getir abi buraya getir. Hoppa. Kaldır bakalım abi. Hah. Evet 2 kilo 2,5 kilo civarında güzel bir trança bu da. Kalanlar gitmiş. Kalamar mı kalır? Şuradan al. Kaldır bir görelim balığı. Evet balık budur arkadaşlar. Kefalos Show devam ediyor. Mehmet Bey'le beraber. Kefalos Show sınırsız. Hadi bakalım rast Ben gelsin. rast gelsin.